Туристон бренд, логотип, айдентикӕ, зӕгъгӕ, ӕрӕджы дӕр ма ацы дзырдтимӕ кӕронмӕ зонгӕ нӕ уыдысты адӕм. Ныр Цӕгат Ирыстоны туризмӕн ис фидаргонд нысан. Ӕрхъуыды йӕ кодта Уӕрӕсейы зындгонд дизайнер Артемий Лебедев. Ирд хуызтӕ ӕмӕ ахорӕнтӕ ахӕм хуызы йӕ базыдта нӕ республикӕ. Уый тыххӕй ма йӕм дӕр суазӕг кодтой нӕ республикӕйы. Цы рымысыд ӕмӕ йӕ куыстӕй цы рауад, уый мӕнӕ уынут. Ацы нывтӕ иу рӕстӕг дзырддаг уыдысты. Бирӕтӕ сӕ разы нӕ уыдысты, ома, дам, ахӕм ныв Цӕгат Ирыстоны авналӕнтӕ ӕппындӕр не вдисы. Туристон бренд снысан кодтой ӕмӕ дзы ныр пайда кӕнынц. Уыцы уӕрӕсейаг дизайнеры фарс уӕды рӕстӕг бирӕтӕ куыд нӕ рахӕцыдысты, ныр дӕр афтӕ. Фӕлӕ ацы хатт ныхас ӕндӕрыл у. Артемий Лебедев, мӕнӕ йӕм бакӕсӕм йӕ уындмӕ, ныр сси блогер дӕр. Ӕмӕ ахӕм дӕсныйадыл хӕст адӕмӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ныхас кӕны боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтыл. Йӕхи цӕстӕнгас адӕмы рӕгъмӕ хӕссы. Йӕ иу рауагъды дзырдта Беслӕны теракты тыххӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та ацы аз зындгонд журналисттӕ цы кинонывтӕ систой, уыдоны тыххӕй. Уый фӕлгӕты Артемий Лебедев загъта афтӕ: Ӕгъгъӕд у Беслӕны тыххӕй адӕмӕн дзурын, хъӕуы йӕ ферох кӕнын. Дзуры йӕ карзӕй ӕмӕ ӕвзӕр ныхӕстимӕ, уый тыххӕй уын йӕ ныхасӕй скъуыддзаг равдисын дӕр нӕ бон нӕу. Социалон хуызты уый уайтагъд дзырддаг сси. Пайдагӕнджытӕй сӕ фылдӕр йӕ ныхмӕ слӕууыдысты, уӕдӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр фӕсте нӕ баззадысты. Дзӕуджыхъӕуы сылгоймӕгты совет бахатыд цы хъуыддаджы фӕдыл, ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕхсӕнадмӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ раст нӕу, уӕрӕсейаг дизайнер Артемий Лебедев Беслӕны мадӕлты комитеты ныхмӕ кӕй дзуры, уый. Сӕ курдиаты фыст ис, Беслӕны теракты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдоны ныййарджытӕ 15 азы дӕргъы ӕнӕрынцайгӕ сӕ бартӕ бахъахъхъӕныныл архайынц. Махӕн нӕ хӕс у сӕ фарс рахӕцын, уӕлдайдӕр та ӕнхъӕл кӕцӕй нӕ дӕ, уырдыгӕй зындзинад куы фӕзына, уӕд. Артемий Лебедев уыди нӕ республикӕйы уазӕгуаты, адӕмимӕ ныхас кодта, уыди зӕдты сахары дӕр. Уыцы зындзинад ӕцӕгӕлон адӕймаг зӕрдӕ банкъардта ӕви нӕ, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ ныр куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй ӕппындӕр нӕ. Сылгоймӕгты советы сӕрдар Дзахаты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм митӕ ӕфхӕрдыл нымайын хъӕуы. Абон йемӕ аныхас кодтам, цы нын радзырдта бӕлвырддӕрӕй, уымӕ ма байхъусут. Фӕстаг рӕстӕг социалон хызӕгты бирӕ ӕрмӕджытӕ фӕзынди Беслӕны мадӕлон комитеты архайды ныхмӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ мах нӕ дзуаппӕй хъуамӕ нӕ ныууагътаиккам. Махӕн се ппӕтӕн нӕ хӕс у уыдонӕн сӕ разы лӕууын, кӕм ныхасӕй, нӕ бон цӕмӕй у уыцы ххуыс. Ӕмӕ уый фӕдыл мах афтӕ сфӕнд кодтам, ахӕм адӕймагӕн Ирыстоны йӕ ном, йӕ ном дӕр, йӕхӕдӕг дӕр ахӕм Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ хъӕуы. Ахӕм адӕймагӕн къух раттӕн нӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕдыл уый уыди сылгоймӕгты иумӕйаг хъуыды. Уыцы логотип дӕр мах нӕ хъӕуы. Дзахаты Ларисӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Фидӕныл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, уымӕ дӕр хъус ӕрдарын хъӕуы. Ацы курдиат цӕмӕ расайдзӕн, уый нырма бӕлвырдгӕнинаг у. Ӕцӕгӕйдӕр ахӕм ахсджиаг хъуыддаджы туристон бренд ӕндӕрыл баивӕн ис ӕви нӕ, уый та зын зӕгъӕн у. Афтӕ хъуыды кӕны туризмы комитеты сӕрдар Хъодзаты Зауырбег дӕр. Йемӕ абон ныхас кодтам телефонӕй. Куыд нын фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ туристон бренд сног кӕныны тыххӕй дзурынмӕ комитеты цӕттӕ не сты. Уыимӕ загъта, уӕрӕсейаг дизайнеры хъуыдытӕ раст кӕй не сты, уый. Кӕй сӕ раргом кодта, уый тыххӕй та ис тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнын. Социалон хуызты та ма ахӕм хъӕппӕрис разынд. Артемий Лебедевы студи цы ӕрымысыд, уый фыццаджыдӕр айсын хъӕуы, ӕвзӕр конд кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй. Стӕй ма туристон нысан хъӕуы хъӕлӕс кӕныны хуызы равзарын, ома цӕмӕй йӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг равзарой. Уый фӕдыл дӕнцӕгӕн дӕр ма ӕрхастой нӕ сыхӕгты Кӕсӕг-Балхъары. Ӕмӕ ма ууыл куы ахицӕн уыдаид хъуыддаг. Ахӕм ӕнӕуаг митӕ хынцгӕйӕ туристон бренды фарста нӕ, фӕлӕ Беслӕны мадӕлты комитет цы хӕрзаудӕн мадзал расидт, уый дӕр ӕхгӕд ӕрцыд. Артемий Лебедев уый куы базыдта, уӕд та ногӕй видео афыста. Ногӕй дзы ницы фехъуыстам, куыд раздӕр, афтӕ йӕ хъуыдытӕ ӕнӕивгӕ раргом кодта. Ацы фарстайы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ республикӕйы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан дӕр. Уый туризмы логотип снысан кӕныны хъуыддагмӕ йӕхи ивӕрӕн бахаста. Цы нын радзырдта, уымӕ ма байхъусут. Ӕцӕг адӕймаг йӕ сӕрыхъуыдыйы дӕр кӕй никуы ныууагътаид, ахӕм ныхӕстӕ мӕ мын тынг фӕхъыг сты. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ гыццыл ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕнӕ афтӕ фенӕм, уӕд та мӕ йӕ раст нӕ бамбӕрстам, уӕд та мӕ цыфӕнды уый нӕ загъта, фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ йыл куы бафтыдта, уӕд ӕй бамбӕрстон, уыцы адӕймаг Дӕ сӕрдӕм цавӕр фӕндыйӕ дӕр сахуыр, фӕлӕ йӕ мидӕг куы ницы уа, уӕд тынг пайда нӕу. Кӕд афтӕ у, мӕнӕн кӕд ӕцӕгӕй ахӕм цӕстӕнгас дары, мах нӕ цӕхх нӕ кӕрдзын кӕй раз ӕрӕвӕрдтам. Ирон адӕмӕн уазӕг Хуыцауы уазӕг у, чифӕнды куы уа, уӕддӕр нӕ цӕхх нӕ кӕрдзын, нӕ хӕхбӕстӕм ӕй акодтам, нӕ хабӕрттӕ, нӕ истори, нӕ культурӕ, ӕвзӕрст лӕгтӕ йӕ разы ӕрбадтысты мӕ йын дзырдтой сӕ хъуыдытӕ, куыд уынӕм Ирыстоны фидӕн. Ӕмӕ хосы зӕрдӕйы хъарм чи райста Иры зӕххыл ӕмӕ ирон адӕм йӕ цӕхх йӕ кӕрдзын йӕ разы ӕвгъауӕй кӕмӕй ӕрывӕрдтой ӕмӕ афтӕ чи бакодта мӕныл гадзрахатӕй чи рацыд, хой ӕз адӕймаг дӕр нӕ хонын, хой у Хуыцауӕй ӕлгъыст ӕмӕ цыфӕнды нывтӕ кӕд кӕны ӕмӕ цыфӕнды кӕд зындгонд ӕмӕ хъуыстгонд у, уӕддӕр иу хатт ма йӕ зӕгъын, сызгъӕринтӕ куы калит, цы нывтӕ йедтӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ цыдӕр фарста лыг ӕрцӕуа, ӕнӕмӕнг уый афтӕ у.